Shaka guhumiriza abantu ku ma message aguma agenda yuko Lumicash igira yugare. Habe namba, ntitugira twugare, turacabandanya dutanga amaserivisi uko vyahora. Imbere yuko iki kiganiro kiba, nari mpejeje kuraba rapport ziza, nuko aba agent dufise muri système, ico mbona baguma bakora. Mu gatondo twagendeye aho hanze turaraba, twasanze bagikora. Turaraba si hari ikintu na kimwe ca impact négatif iriko biraba, dusangana abantu bariko barandika ama message, ariko tukarindira yuko bahagarika gukora tukabibura. Bisigura ko turahumurije abantu, Lumicash iracakora, turacabandanya dukora, kandi nta mugambi wo guhagarika gukora uhari. Rero ndahumurije abantu babandanya koresha Lumicash. Abaja nibatabakira, abaja bari muri ako kagwi kariko gashaka guteza uruhagarara no guca umutima Abarundi kugira ngo ntibakoreshe service, biture ibiro vya Lumicash aho biri kugira ngo batunganirize, bashobora kubaha ayo mafaranga. Mboneyeho n'akaryo no guhimiriza no gushimira abafatanyabikorwa bacu bariko barakora kugira ngo babandanye banse guha amatwi abo bose bashaka kubatesha umurongo, ariko bakabandanya bakora. Nongera ngabisha yuko Lumicash itazohagarara, kandi ko abafatanyabikorwa bose bariko baragwiza ivyo bihuha twiteguye kwitura ubutungane nk'uko twamaze kubikora kandi twamaze kubibamenyesha, kuko twasanze yuko abaje mu guhana ayo mafaranga ni kugira bamonopolize amahera, ico twita ama électronique. Ama électronique twe mu kuyashira mu ntango ni Lumicash icréa ico twita ama électronique, ni ukuvuga ko iba yagiye gutanga amahera muri banki, hama banki igaheza igacréa ama électronique aduha, tukaha abantu bakayatembereza mu matelefone yabo. Rero twe tuyacréa ngo kugira ngo umukiriya wese yashatse, ni ukuvuga ko umukiriya adashatse gutemberana amafaranga mu ntoki ashobora kuyatemberana mu telefone. Abo baja rero baguma bayahana, bikaguma mu baja gusa, ntigera ngo ashikire baba wa mukiriya ariwe twitwa le client final yategezwa kuba yaronse ayo mahera. Ikindi ca kabiri, mu masezerano twasinyaniye turavuga yuko umu super agent ari waha umu agent wiwe, umu agent akongera akagenda agaserva umukiriya. Ariko twasanze umu super agent arashobora kurondera umu agent ngaho i Bujumbura, akagenda ashitse mu nzira bakamubwira ati, akavuga ati: "Je ndi umu super agent, nshaka ndashobora gucréa umu agent uwo ari we wese." Akaca amucréa mu Cankuzo, i Makamba, akaca yigarukira i Bujumbura, akaca yicara. Mu masezerano tuvuga yuko umu super agent aronka amahera ari uko umu agent wiwe yakoze. Muri ayo masezerano bagasubira bakavuga yuko umu super agent, kubera ko aronka amahera biciye ku mu agent wiwe, ari we aha amafaranga umu agent kugira ngo ashobore guserva wa mukiriya. Bisigura ko hariho abantu baronka ibice 10, kuko umu super agent aronka ibice 10% vy'ayo umu agent yakoreye ariko araserva abakiriya. Ni ukuvuga ko aba super agent twasanze baronka amafaranga batigeze baraba ati: "Wa mu agent twacréa mbega ariko akora gute?" Ni ukuvuga ko umu agent naho yokora ibitajanye n'amategeko, umu super agent mu gihe atariko aramukurikirana ntamenya ati vyapfiriye aha. Iyo ngingo rero igarukana gusubira kuri ya masezerano twari twasinyaniye yuko umu super agent ari wajejwe kumenya ico umu agent wiwe n'ingene umu agent wiwe akorera abakiriya. Arico gituma inzira zose zo guhana amahera ku bantu ataco bapfana ubunye twavuze yuko tuzifata nk'ama transaction ari personnel. Ni kuvuga hako tubifuta twabikuraho, hama wa muntu azokenera iyo service akayibura, twashimye kuyishirako ama frais. Umuntu atayikoze iyo transaction nta ma frais ajako. Umuntu ayikoze ko akoze izo transaction niho hajako irihishwa.